Ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ya Masakũ Mũandũ, Joyce Kasimbi, nĩwenda ene nthĩ kũeka ũvũthĩĩsya kĩw'ũ mbũsĩnĩ, na mũno mũno masaa ma ũtukũnĩ, vala mbanga mbingĩ ikũsĩiwe isionĩ kĩvathũkany'o wĩvo Ũkamba. Kasimbi aneena kũya Matũngũlũ amenda ĩngĩ magavana masukumĩĩe kũkwata ilovia sya kũkitana na mbanga sya mbua nene ila syathanĩtwe nĩ silikalĩ nene, no kana kũsũvĩa ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ mbua, kwĩthĩwa ve amwe matonya ĩtha mataavikĩwa nĩ ũtethyo. Akomanĩte na ikundi ya atumĩa ma Chemichemi ya Wanaume kũya Koma, Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, amenda atumĩa methĩawe lainĩnĩ wa mbee kũlũnga mĩtuo ya mĩsyĩ ta ũnywi wa nzovi ũla ũtũngĩte mĩsyĩ na ĩtina. Aikũlya atongoi vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ matetheesye kũkũna mũũngũ ũthoosya wa nzovi mbatane na kwĩtaana mĩsyĩ ĩla yĩendee ũthela. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mũandũ Joyce Kamene Kasimbi aineenea kĩsionĩ kya Koma kũya Matũngũlũ aweta kana ene nthĩ maĩlĩte ũvũthĩĩsya mbũsĩ ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩwa mbua mbingĩ. Aiweta kana andũ aingĩ maendee na kwasya mathayũ na angĩ kũkwata mbanga kumana na kĩw'ũ mbũsĩnĩ, na nĩ ĩvinda yĩla maĩlĩte kwĩthĩwa metho ĩla meũkĩla mbũsĩ, na mũno masaa ma ũtukũ. Tĩkwona mbua ũndũ yĩendee na kua, na yĩna kĩw'ũ, na kwĩ kũmwe ũsĩ siendee na ĩkata kwĩthĩwa kĩw'ũ kingĩ, andũ ĩmethe me cautious mayĩnũka, menũke tene kwĩ mũthenya, na mũno mũno asu ma nthĩnĩ wa tũlũki asu maika assume, nũndũ ĩtwĩw'a andũ aingĩ makuĩtwe nĩ ũsĩ, na nũseo national government nayo na silikalĩ ya county ma demand manengwe mbesa, nũndũ ve mbesa ila sinatengetwe na ĩteewie syawetwa sya disaster, nũndũ maasya ve El Nino yũkĩte, na ĩsyatengiwe, nĩsyo syaĩle ĩtha siisisya bridges isu iseũvw'e na malelũ, nũndũ ũndũ kũendee na kua nĩw'o malelũ maendee na ũthũka vyũ, wĩthĩe namo ĩmasiw'a nesa. Ĩngĩ aileana na maũndũ mathũku ala matumĩte ene nthĩ kũtukĩwa mũno masokonĩ, aiweta kana ũthoosya wa ũkĩ mũvatane nũmwe wĩkathĩte isionĩ ithi. Na no nginya atongoi kaũntĩnĩ ya Masakũ makwatane kũkũna mũũngũ mbũkĩ ila mbatane na kũĩkĩĩthya ene nthĩ na asũvĩku, o vamwe na kũnenge maũtao ala makwamĩte kana kũlika mũno ũnyw'ĩnĩ wa nzovi ila mbatane. Na mũno mũno nũndũ twoona ta area ii ngewa ya ũkĩ nĩyo yĩthĩtwe yĩna challenge kĩla kĩnene. Maneenanie na ketha nĩ counseling tũtonya ũmanenga wĩthĩe consumption ya ũkĩ nĩya reduciwa. Na ndyasya nthĩnĩ wa county no mbaka ithyĩ ta atongoi tũwajibike ipasavyo kũ make sure ngewa ya ũkĩ na ilavu ila mbungũe nũndũ nĩsingĩvie vyũ. Ilavu sitonya ĩtha nesyo mbingĩ mbee wa ona nduka sya ũta thĩia na mũkate kana mboka, syĩndũ ila mwĩĩ wendaa vyũ nĩsyo iteũkwatĩkana, lakini ũkĩ ũla ũũmina ũ mũndũ nĩw'o wĩvo. Isu nĩ issues imwe twaĩle ĩkala nthĩ tĩkaneenany'a na tĩkamanya ũndũ tũũ solve problem ĩno. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.